Minister Mike Noersalim u Binnenlandse Zaken, a di lasti wiki u januari di pasa aki, nöö a wei di Raad van Toezicht a di pensioenfonds. Di Raad van Toezicht aki, a wei en u wan pisiten u 5 jaar. Di Raad van Toezicht aki, di toezicht a pensioenfonds, de taa den musu luku taa di dikitö ku dee wookoman u di pensioenfonds ta du den wooko a wan bunu fasi. Ma sö-seei tu, den musu da lai a di minister te a nango u soni u pensioen u lantiman. Minister Eldis Polak Beekli, a makandii ku di ambassadeur u Japan, den buta maw sikifi a wan overeenkomst a di ministerie u Buitenlandse Zaken. Den du di lo pei soni aki u di a de sö taa Japan o heepi Saana ku wan lo soni. Den o da Saana soni u heepi te gaan nöutu miti u a köndë, u ta kai en rampenbestrijding. Minister Polak tja ko a fesi taa di wooko makandii ku Japan ta waka bunu. Saana ku Japan ta wooko bunu a makandii. Dee tu köndë aki ta lesipeki denseei. Èn den ta mei moiti taa di wooko makandii musu go bunu a di juiste fasi. A hii sowtu pei fasi Saana kisi heepi u Japan. Den da u train en, ma sö-seei tu den heepi u a di pisi u paandi ku kiya soni. Paandi kiya meti ku kiya fisi. Nöunöu den dë ta wooko taanga u mei wan koelfaciliteit hën da wan kamia te kaa i sa kötö soni a di district Commewijne. Di minister tja ko a fesi taa nöunöu sö den ta wooko taanga ku Japan u seeka di lo pisi wooko aki. U di a de sö taa gaan lanti bi buta maw sikifi a overeenkomst ku wan Sineisi bedrijf di musu paandi tyeni a Saana, nöö wan delegatie kumutu go luku di kamia te kaa di tyeni aki musu paandi. Di delegatie aki, nöö a de sö taa dee hediman u di ministerie u LVV hën bi tja dee sëmbë aki go u go luku di kamia aki. A di delegatie aki, i bi abi sëmbë u LVV, di bedrijf di musu du di wooko, hën da di Sineisi bedrijf di o paandi di tyeni, ma sö-seei tu wan oto bedrijf di musu luku taa hii soni ta waka bunu a di kamia te kaa den o paandi di tyeni. A di december u di jaa di pasa aki, hën da 2017, nöö di ministerie u LVV buta maw sikifi a wan overeenkomst ku wan Sineisi bedrijf di o paandi tyeni a Saana. Di tyeni aki, den o paandi en, nöö den o mei wan lo soni ku en, den o mei suki, den o mei wan soni den kai ethanol ku wan lo oto peipei soni eti. Saana abi bunu goon u paandi tyeni. Di paandi u di tyeni soni a Saana aki, a o de wan gaan soni da Saana, hën den kai taa Saana o abi wini a di lo pei wooko aki. Bikaa a de sö taa den o wooko ku Saana bedrijf ku Saana man u buku di lo kamia te kaa di tyeni musu paandi naandë Jabi. Hën den kai krin di kamia seeka buta. Ma sö-seei tu, den o wooko ku Saana man u paandi di tyeni, koti di tyeni, tja go a di fabriki, mei di tyeni toon suki ku dee oto peipei soni di den o mei eti. Te ku di sei u dee eindproduct hën da dee soni di den o mei, den o kobroiki Saana man u du dee lo pisi wooko naandë. Di gaan suki bedrijf aki o de wan gaan wini da Saana ku gaan lanti u Saana. Bikaa a de sö taa a o tja te a hia möni ko a Saana köndë. Gaan lanti u Saana ta mei moiti u di infrastructuur fuu a di köndë aki musu seeka a wan bunu fasi. Infrastructuur hën den kai dee pasi fuu ku dee kamia te kaa u musu ta waka a dee bandja pasi, dee trottoir. A dee ten di e pasa a u baka aki, nöö gaan lanti bigi du wooko a di staati den kai Zwartenhovenbrugstaati. Di aannemer di kisi di wooko aki, hën da di bedrijf u masa Baitali. A dee ten di e pasa a u baka aki, nöö den bi bigi wooko a di tapu uku u Nasilaan te ko dou di tapu uku u Steenbakkerijstaati. Den bi diki dee trottoir, puu dee kokro dee saidë u seeka di riolering. Ma fanafu a di munde 29 u februari di pasa dë, nöö di pasi naandë o tapa. Bika di aannemer o bigi diki di sitaati mindi, èn de kai dee gaangi di kokro dee de a di sitaati basu, nöö den o diki de puu u buta nyunyuwan. A dë sö taa fanafu di daka dë, nöö a di stoplicht a Kwaku, tja go a di së u Zwarthovenbrugstraat ku mai nango a Gaafu sitaati, nöö di pasi naandë o tapa. Wagi ná o sa rëi go a di lösë ala möön. Ee i kumutu a di së u Haven, a di së u Kwaku, èn da i pasa Kombe, nöö i musu sabi taa ja o sa bendi a rechts, èn da leti së man o go a di së u Saamaka sitaati. I abi u rëi pasa te go dou Kwaku a di stoplicht. Te i dou a di stoplicht dë kaa, nöö fosu nöö naandë be abi dii baan fi i musu sorteer. Ma fanafu munde te nöö a 9 daka u februari, nöö tu baan nöö sai dë. Ee i taampu a di baan u töötö së man u, nöö i musu sabi taa i o bendi go a töötö së a Sophie Redmond sitaati, kuma i nango a Ondrobon. A i së ala nöö i o sa bendi go. Ee i taampu a di baan u leti së man u, nöö i o bendi go a Sophie Redmond sitaati, ai te i Maagdenstraat fi i sa pasa go a di së te kaa i kë go. Ma ja o sa rëi aba sitaati te i Zwarthovenbrugstraat kuma i nango a Gaafu sitaati. Bika di lo pasi naandë hën a tapa nöunöu. Ee i kumutu a di së u Academie, rëi Sophie Redmond sitaati kon a Ondrobon ko dou Kwaku dë, nöö te i dou a di stoplicht dë, nöö i musu sabi taa i sa go langalanga nöö a di së u C.H.M. ala sö. Ee ná sö, i sa bendi go a leti së man u a Zwarthovenbrugstraat kuma i nango a di së u Haven. Ma ja o sa bendi te i Zwarthovenbrugstraat go a di së u Gaafu sitaati. Bika di pasi naandë tapa. Ee i rëi a Gaafu sitaati, nöö i bendi te i Stoelmanstraat ta kon a Fotosei. Nöö te i o dou a di tapu uku u Nasiland naandë sö, nöö i musu sabi taa tu soni nöö dë fi i sa du. I sa bendi te i töötö së man u go a di së u Wagenwegstaati, ee ná sö i sa bendi te i leti së man u go a di së u Nasiland. Ma ja o sa rëi aba te i Zwarthovenbrugstraat taa i ta kon a di së u Kwaku. Bika fanafu a di tapu uku dë sö, nöö de tapa di pasi dë tu. Ee i kumutu a di së u Fotosei, i de a Keizerstraat, nöö i rëi dou a Span'uku, nöö i sa bendi te i Domineestraat, rëi langalanga, pasa Kirpalani dë, bendi a töötö së man u te i Zwarthovenbrugstraat, fi i musu hai kon a di së u Haven pasa ko dou. Di pasi naandë a tapa a di lo pisi dë. Gaanlanti ta begi hibiwan sëmbë u hoi pasensi ku di lo pisi wooko aki. Fa u de aki, nöö dee pasi fu de musu seeka, bika de ta booko. Nöö hibiwan sëmbë ta kuutu, nöö gaanlanti hën a ta mei möiti nëën së u seeka dee pasi fuu, fu wagi fuu, ku susu fuu, ku soni fuu ná musu ta booko möön a di verkeer. Nöö gaanlanti ta begi u fu u hoi pasensi. De á sabi un longi di wooko aki o du, ma a di lo pei mindi aki, nöö boo hoi pasensi da gaanlanti, bee de du di wooko aki, bee dee pasi fuu seeka a wan bunu fasi da u.